Pemecatan Shin Tae-yong sebagai pelatih timnas Indonesia menuai beragam reaksi dari para pemain. Calvin Verdong dan Kevin Dix, dua pemain naturalisasi andalan Shin Tae-yong, menyampaikan rasa terima kasih dan penghormatan atas kontribusi pelatih asal Korea Selatan tersebut. Keduanya berharap Shin Tae-yong sukses di karier selanjutnya. Sementara itu, PSSI tengah bersiap mengumumkan pelatih baru, dengan Patrick Kluivert menjadi salah satu nama yang santer disebut. Meski demikian, baik pemain maupun penggemar sepak bola Indonesia tetap optimis bahwa timnas Garuda akan terus berjuang menuju Piala Dunia 2026.